Ka whai anō ahau i ngā mātauranga o ngā tūpuna. Hei ārahi i ngā wawata o neherā. Kia ora i te reo. Ka whai anō ahau i ngā mātauranga o ngā tūpuna. Hei ārahi i ngā wawata o neherā. Kia ora i te reo Māori, te reo Māori, te reo Māori. Kia ora i te reo Māori. E te iwi, tēnā whakarongo mai ki tēnei waiata tino pai hākoakoa ana ki te tāringa e mihi ana ki ngā kaumātua I kawea mai rā i ngā tikanga a ō tātou mātua tūpuna hei oranga mō tēnei reanga. Kia haere! Kia ora i te reo. Ka whai anō ahau i ngā mātauranga o ngā tūpuna. Hei ārahi i ngā wawata o neherā. Kia ora i te reo. Ka whai anō ahau i ngā mātauranga o ngā tūpuna. Hei ārahi i ngā wawata o Neherā. Neherā. Kia mau ki tēnā. Kia mau ki tēnā. Kia mau ki te kawau mārō. Whanake ake. Whanake ake. Ko ēnei ngā kupu o tōku tupuna. O tōku tupuna. O tōku tupuna. Anei mātou ngā mokopuna o Rerea. Maniapoto e tuku mihi ki ngā hau e wha, mai te ika o Māui Tikitiki, ki te Waipounamu, ki ngā hapu maha o te whenua o te Kapuaroa, e ko Aotearoa. Hei whakakapi i tēnei waiata, anei he kīwaha, ahakoa he iti, he pounamu. Ka whai anō ahau i ngā mātauranga o ngā tūpuna. Hei ārahi i ngā wawata o Neherā. Neherā. Ka whai anō ahau i ngā mātauranga o ngā tūpuna. Hei ārahi i ngā wawata o Neherā. Kia ora i te reo Māori, te reo Māori, te reo Māori. Kia ora i te reo Māori, kia ora i te reo.